bien, je vais essayer de mélanger du Super Sand que j'ai juste là, en fait, en dessous dans le bac, qui est avec la pâte que j'ai eu pour mon anniversaire. Je vais le mélanger avec du slime, la pâte fantastique que j'ai acheté, enfin c'est du slime quoi. Je l'ai acheté à Intermarché, c'était très cher, genre 10 € la boîte. Elle était même pas remplie en plus. Donc voilà, attendez, je ferme la porte. Voilà. Enfin, elle n'est pas fermée, mais bon, c'est pas grave. Alors, la pâte fantastique que j'ai, elle est orange, voilà. Et en fait, ça fait balle rebondissante aussi. Et ben, en fait, c'est du slime. Enfin, ouais, c'est pâte fantastique, mais en fait, c'est du slime. Donc voilà, ce que j'adore, c'est genre je l'entortille comme ça. Et c'est trop, j'adore. Et après, je la tire. Bon, bref, je vais prendre un petit bout de ça, avec un tout petit peu de Super Sand. Ou Super Sand, c'est pareil. Oh, attendez, parce que ça fait un gros fil. Voilà, c'est bon. Ça faisait un fil de slime. Avec un tout petit peu de Super Sand. J'espère que ça va faire quelque chose et que ça va pas réduire mon slime en miettes. Parce que sinon, je serais hyper... Oh, c'est mieux. Il est bien, en fait. Ah, c'est trop bien, mais je vais quand regarder. Enfin, maintenant, c'est mieux élastique. C'est plus élastique que tout à l'heure. C'est trop. Attendez, je vais en mélanger un peu plus quand même là-bas. Parce que si je loupe une occasion pareille, un tout petit peu plus de Super Sand. C'est que mon Super Sand, en fait, il est bizarre, il est un peu élastique. Ça fait un peu comme du slime. Ouais, ça c'est bien. Maintenant, c'est mieux. Alors, la prochaine vidéo sera enfin sur ma GoPro. Parce que là, en fait, j'avais tourné une vidéo sur Just Dance de Michael Jackson. Sauf que, mais en fait, la batterie, elle était au max. Mais ma vidéo, elle a duré trop longtemps. Du coup, bah, ma GoPro, elle a fini par plus avoir de batterie. Du coup, elle s'est éteinte. Du coup, bah, je vais vous préparer une vidéo sur Just Dance Michael Jackson. Pas trop longue cette fois. Je ferai genre 2-3 musiques. Enfin, 2-3 danses. J'essaierai de bien caler la caméra pour que vous voyez l'écran et pour que vous me voyez en même temps. Donc voilà, c'est parce que oula, c'est normal si je regarde pas, si parfois je regarde pas la caméra, c'est juste parce que là en fait je suis en train de regarder l'écran pour voir si ça filme bien. Donc voilà, je sais pas trop quoi faire. Bah voilà, à mon avis je vais mélanger plus de slime hein, parce que en fait je vais mélanger presque tout mon slime. Ça fait des fils. Attendez, j'essaie de vous en montrer un. Là, il y en a une. Il y en a un. Hop. Par contre, ce que je comprends pas, c'est que c'est du slime, mais ça veut pas faire comme tous les slimes. Genre, quand on fait un carré, normalement, ça s'étire tout en même temps. Mais là, ça veut pas. Je sais pas pourquoi. J'ai rajouté un peu de Super Sand. Bon, bref, je vous disais que mon Super Sand était un peu élastique et c'est vrai, regardez. Enfin, il est bizarre. Ah non. Bon, je croyais. Parce que la première fois que j'ai touché, il était élastique, mais ça fait un moment que je l'ai pas touché. Hein. Donc c'était pour ça en même temps. Mon anniversaire, c'était le 9 novembre. Donc là, on est le... Je sais pas combien, on est en janvier. Donc ça date un petit peu. Ah, voilà. Là, ça fait une bonne réaction. Là, ça fait une réaction. Et aussi, le slime comme ça que vous achetez chez Intermarché, pas de fantastique là, et bah il a 10 €, mais il fait balle rebondissante aussi. Et il sèche pas apparemment. Je crois que j'ai mis un peu trop de Super Sand. C'est pas grave. Ça fera de la pâte intelligente. Ouais, je vais rajouter un tout petit peu de slime.
Et après, à la fin, je mélangerai ce bout de slime mélangé au Super Sand avec mon slime normal, quoi, qui n'est pas mélangé. Ah, là, c'est mieux. Je pense que je vais le laisser comme ça. Et maintenant, bah, la fin, ça arrive. Hein. C'est bien plus proche. D'ailleurs, là, je crois que ça va être la fin. Attendez, j'étire mon slime pour pouvoir... Ah, ils sont collés. Voilà, là, je fais un petit creux pour pouvoir le mettre. Hop, je le mets. Il est là. Hop. Et maintenant, plus qu'à malaxer. Oh, ça fait bizarre. Il y a une bulle à l'intérieur qui a dû éclater. Ah ouais. J'aime bien. Ça fait un peu comme de la farine. Enfin, c'est bizarre, j'aime bien. Sinon, là, c'est parfois, vous me voyez bouger mes mains et vous voyez pas mon slime, en fait. C'est parce que je joue en dessous de la webcam. C'est pas très pratique, vu que la webcam, elle est plutôt... Comment dire? Elle est pas très haute, en fait. Elle est juste au-dessus de l'écran, donc... du coup, vous voyez pas forcément bas. Vu qu'elle est un tout petit peu inclinée vers le bas, mais je peux plus l'incliner si vous voulez. Là, il y a le truc de slime. Non, un peu moins quand même. Là, voilà. Oh, ah, ça va, il n'y a rien de renversé. Ah si, un tout petit peu. C'est pas grave. Je pense que je vais vous caler ça pour le prochain test slime. Je vais vous caler comme ça. Ah bah non, c'est vrai, il y aura pas le prochain test slime. À part si vous voulez dans les commentaires que je fasse d'autres tests slime, hein, n'hésitez pas. Je suis désolée, ça fait un long moment que je vous ai pas fait de vidéo. C'est que, comment dire, j'ai eu quelques petits imprévus, beaucoup de devoirs, pas forcément, j'étais pas très enfin j'étais pas beaucoup présent chez moi en ce moment. Mais là c'est bon, je vous ferai des vidéos, c'est promis pour me rattraper mon retard. Je sais pas, ça doit faire un mois ou 2 semaines, 3 semaines que j'ai pas fait de vidéo. Donc c'est plutôt long en fait, ça fait un moment. Je m'en excuse. Et regardez ma nouvelle souris d'ordinateur. Et stylé, c'est une BD, c'est chelou. Mais, et je vous montrerai aussi, parce que là je filme avec mon PC fixe, mais j'ai aussi un PC portable. Mais sauf que j'arrive pas à mettre internet dessus, je mets les paramètres internet, ça veut pas. Enfin bref. Je vais rajouter un peu de sable dans mon... J'ai pas envie. Oh, tant pis. Là, si je mets trop de sable et que mon slime commence à ne plus du tout être élastique, j'aurai pas de slime pour le rattraper. Donc, ah oui, ce slime il est bien parce que quand vous rajoutez de l'eau, ça lave en fait. Au lieu de les autres que vous faites maison, en fait, bah, vous le mettez sous l'eau et puis il se désintègre. Vous ne pouvez pas le laver. Tandis que celui-là, c'est bien, vous pouvez le laver. Et la lessive, ça fait rien du tout sur ça. Je sais pas pourquoi. Peut-être qu'avec le sable cinétique, enfin le Super Sand, ça fera quelque chose. Une réaction ou quelque chose. Enfin, wow. Pardon, là je remontais mes manches. Oh, je l'ai mis bien, ça fait un bruit quand je le manipule. Écoutez. Ah non, je sais pas si vous avez entendu, mais bon. Voilà. Je sais aussi que la plupart de mes abonnés, c'est-à-dire... attendez, il y en a un, deux... Attendez. Il y a... Attendez. Bref, il y a quelques abonnés à moi qui sont dans mon collège. Donc, voilà. Je sais... Non, rien. Laissez tomber. Je suis
désolée. Si je fais pas de montage, c'est juste que mes parents m'autorisent pas à installer des trucs sur ce PC, sur le PC fixe, mais sur mon PC portable, si j'ai internet, promis, j'installe un truc de montage, un logiciel de montage pour enfin avoir du montage. Là, je sais juste écrire sur l'écran, c'est tout. Puis encore, c'est pas très propre. J'aime bien ça, un petit peu changer la couleur du slime. Dites-moi dans les commentaires si vous aimez bien le Super Sand. Parce que j'en ai du blanc, mais j'en ai du vert aussi qui est dans la boîte. Mais... oh non, my god. J'ai du sable carrément. Non, enlève-toi, petit sable. Je sais quoi faire. Hop, je prends ça dans les mains, comme ça il va prendre le Super Sand de lui. Ouais, c'est bon. Je vous conseille vraiment d'acheter ce slime. Bon, c'est très cher pour ce que c'est, mais quand même, hein. C'est bien. C'est du slime. Pour moi, j'adore le slime. C'est, comment dire, ça... Bref, laissez tomber. Attendez, vous voyez le... Attendez. Là, normalement, attendez, j'essaie de pointer du doigt. Bon, bref. Là où j'ai maman, normalement, vous voyez le Super Sand. Là, il y a la boîte à votre gauche en bas. Là où je bouge ma main. Là où je bouge ma main, c'est là. Attendez, là. Voilà. Là, c'est là où il y a la boîte du Super Sand que je vais faire bouger. Là. Voilà. Et aussi, avec ma GoPro, j'essaierai de vous emmener. Si je vais au Portugal, vous amènerai au Portugal. Et aussi, l'année dernière, ou il y a 2 ans, pour aller au Portugal, je me suis acheté un livre de Frigel et Fluffy, le retour de l'Ender Dragon. J'ai déjà commencé, enfin, ça fait un moment du coup que je l'ai, mais je l'avais pas forcément lu vu que c'était pas vraiment une histoire qui me passionnait. Mais là, vu que j'aime bien Frigel et Fluffy, je me suis mis à beaucoup plus y regarder, bah, et je vais lire. Je vais continuer à lire. Donc aussi, dites-moi dans les commentaires. Bon, c'est la fin de cette vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. Lâchez un pouce bleu, abonnez-vous et dites-moi dans les commentaires un thème de vidéo si je n'ai pas trop d'inspiration pour en faire moi-même. Donc, à plus. Attendez, j'ai oublié de vous montrer mon visage. Oula, un peu trop, un peu trop. Voilà. Ciao. Attendez, non, je me suis loupée. Ciao. D'accord.